chairs. I know. Look at your chairs. Þetta er rosalega stór stóll. Þetta er rosalega stór stóll. Já, tekur hann tvo eða þrjá? Þrjá. Þrjá. Þetta er eitthvað lítið vídeo af jú. Not every time loads of people from Iceland. Yes. You will be on YouTube. Oh! We need a good picture with you. It was not very good.